Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем, тӳре эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тивӗҫлипех хисепре. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑслӑлӑхпа ӳнер ӗҫченӗсене патшалӑх премийӗсем парса чысларӗ. Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче республикӑри хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫамрӑк пулсан та ӑста. Чӑваш Енри студентсем Иволга 2017 форума хутшӑнаҫҫӗ. Ӑслӑ та пултаруллӑ ҫынсем республикӑна малалла аталанма, пысӑк ҫитӗнӳсем тума, Раҫҫейри регионсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пулӑшаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑслӑлӑхпа ӳнер ӗҫченӗсене патшалӑх премийӗсем парса чысларӗ. Тӗрлӗ тытӑмра ҫитӗнӳ тунӑшӑн республикӑра патшалӑх премине 23 ҫул параҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра ӑна 130 ҫын илме пултарнӑ. Элара предприятире вӑй хуракансем Ми-35 М вертолет валли паха индикатор шутласа кӑларнӑ. Вӑл вертолетӑн малти кантӑкӗ ҫине вырнаҫать. Пилот вӗҫеври кӑтартусемпе тӳрех паллашать. Пилоты Кабинӑра пилота нимӗн те кансӗрлемелле мар. Вертолет приборӗсен кӑтартӑвне малти кӗленче ҫине вырнаҫтарни ҫакӑнтан хӑтӑлма пулӑшать. Вертолет кирек епле ҫанталӑкра та вӗҫме пултарать, талӑкӗпех. Ҫавна шута илсе экран ҫинчи информацие хӗвеллӗ ҫанталӑкра та, сӗм ҫӗрле те вулама пулать. Паллах, ятарлӑ куҫлӑх тӑхӑнсан. Ҫак ҫӗнӗлӗхе икӗ ҫул каялла шутласа кӑларнӑ. Ӑна ӗҫре усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме Эллара предприятире вӑй хуракансем тивӗҫлипех хисепре. Зоя Филипповашӑн та паян пысӑк савӑнӑҫ. Литература куҫаруҫи хумханнине те пытармасть. Зоя Васильевна тӑрӑшнипе Федор Уярӑн Шурча таврашӗнче романӗ вырӑс вулаканне тупрӗ. Лауреатсен йышӗнче Чӑваш Енри тӗпчевҫӗсем те пур. Вӗсем республикӑн археологи карттине хатӗрленӗ. Уявра республика Пуҫлӑхӗ пурне те паха ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн тав турӗ. Малашне те хастар ӗҫлеме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Шупашкарти сад микрорайон хӑтлӑрах та хитререх пулса пырать. Паян унта 300 ытла пепке валли ача пахчи уҫӑлчӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑл ыттисем пекех кулленхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫлӗ. Шӑпӑрлансем валли хатӗрленӗ парнепе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Сад микрорайон темиҫе ҫул каялла кӑна ҫӗкленнӗ пурӑнмалли комплекс шутланать. Ытларахӑшӗ кунта ҫамрӑк ҫемьесем. Кашнин килӗнче икӗ-виҫӗ пепке. Паян вара чылай ача ашшӗ-амӑшӗн ӗмӗчӗсем пурнӑҫланчӗҫ. Йӑрӑ ача ят панӑ пахчана ҫӳрекенсем тунсӑхласа ларма вӑхӑт пулмӗ. Кунта пысӑк та илемлӗ выляв уҫланки, ярӑнчӑксемпе теттесем. Шала кӗрсен те ҫутӑ та таса пӳлӗмсем куҫа илӗртеҫҫӗ. 12 ушкӑн йышӑнма хатӗр ача садӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса пушар хыпарӗн хатӗрӗсем, сӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак ача пахчине уҫнипе ҫеҫ ҫырлахмастпӑр-ха. Кӑҫал тӗп хуламӑрта тата виҫӗ ача сачӗ уҫатпӑр терӗ. Вӗсем Радужный, Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче тата Алькеш поселокӗнче пулӗҫ. Мы сегодня открываем детский сад. Эпир паян 203-мӗш ача сачӗн иккӗмӗш корпусне уҫатпӑр. Тӗп ҫурчӗ кӑшт ҫӳлерех вырнаҫнӑ. Эпир ӑна 2014-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче уҫрӑмӑр. Иккӗшӗн те проекчӗсем пӗр пек, ашшӗ-амӑшӗсене те палласа ҫитрӗмӗр. Ача садӗнче пепкесене пур енлӗ аталантарас тесе пысӑк бассейн тунӑ. Кунта шыва кӗме ача пахчине ҫӳрекенсем ҫеҫ мар, тата та пӗчӗкреххисем те килме пултараҫҫӗ. Музыкӑпа спорт, вӑйӑ тата медицина пӳлӗмӗсем те пур кунта. Ачасен аталанӑвне логопедпа психолог сӑнаса тӑрӗҫ. Манӑн виҫӗ ача. Ку пӗчӗкки ман ку садика, надеюсь, ай, килӗ, лекӗ тепӗр ҫултан. Ку садик мана питӗ килӗшрӗ. Кунта питӗ хитре, воспитательсем лайӑх. Мана кунта питӗ, питӗ площадка килӗшрӗ. Весь кӗме май пулсан кӗрсе выляма та юрасчӗ кунта. Ҫак ҫурт кунта пурӑнакансемшӗн парне пулчӗ. Пуринчен ытла ача ашшӗ-амӑшӗ хӗпӗртерӗ. Республика кӑларӑмпа Лидина Кустова, Рифат Фаткуллин, Олег Якимов. Шупашкар мэрӗн пуканне кам йышӑнӗ? Тӗп хулан хисеплӗ гражданинӗ ята кам тивӗҫнӗ? Ку тата ытти ыйтусене паян Шупашкарти депутатсен черетлӗ пухӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Шупашкар хулин тата Чӑваш Республикин экономикӑпа социаллӑ аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ тата тӑван халӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫсем тунӑ ҫынсен йышӗнчен ҫулсеренех тӗп хулан хисеплӗ гражданинне суйлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак ята илме тӑратнӑ кандидатсем спортсмен, ӳнерҫӗ, ҫыравҫӑ тата ытти професси ҫыннисем те пулнӑ. Вӗсемшӗн сасӑлама тата вӗсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма кашниех пултарнӑ. Халӑх сасӑлавӗпе тата депутатсен йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн хисеплӗ ята кӑҫал Чӑваш Республикин промышленноҫ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иван Долгушин тивӗҫнӗ. Паян вӑл тивӗҫлӗ канура. Хӑй вӑхӑтӗнче Иван Долгушин 30 ҫул ытла Промтрактор пӗрлешӳре тӑрӑшнӑ. Аса илтеретпӗр, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннисем хулари транспортпа тӳлевсӗр ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хула ертӳлӗхӗнче ӗҫлекенсем патне вӗсем кирек мӗнле ыйтупа та черетсӗр кӗме пултараҫҫӗ. Нумаях пулмасть Шупашкар хула мэрӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ Ирина Клементьева хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен кайнӑ. Апла пулсан хула пуҫлӑхне суйламалла. Уставпа килӗшӳллӗн ку тивӗҫе Шупашкар хула мэрӗн ҫумӗсем пурнӑҫламалла. Вӗсем, Николай Владимировпа Виктор Горбунов. Депутатсен сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн хула пуҫлӑхӗн тивӗҫне хальлӗхе Николай Владимиров пурнӑҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Выльӑх апатне хӗл каҫма ҫителӗклӗ те пахалӑхлӑ хатӗрлесси ҫӗр ӗҫченӗн паянхи тӗп тӗллевсенчен пӗри. Республикӑри 18 районта ку ӗҫе кал-кал туса пыраҫҫӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлес енӗпе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи лару-тӑрупа паллашма Татьяна Раевская корреспондентпа Игорь Зверев оператор ҫула тухрӗҫ. Паян уйра хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр ҫураки хыҫа юлнӑранпа вӑхӑт самаях иртрӗ пулин те ӗҫчен ҫыннӑн канма вӑхӑт ҫук. Хӗвеллӗ ҫанталӑкпа усӑ курса ҫитӗнекен курӑка йӑлтах ҫулса типӗтмелле Сӗнтӗрвӑррисен ку енӗпе тӗллевӗсем пысӑк. Вӗсем 1500 тонна утӑ тата 3000 ҫурӑ тонна сенаж хывма палӑртнӑ. Тӗллевсем пысӑк, анчах та ҫанталӑкӗ савӑнтараканниех мар ҫав. Ҫине-ҫине ҫӑвакан ҫумӑр курӑка типсе ӗлкӗрме памасть. Намеко хуҫалӑх ӗҫченӗсем те утта вӑхӑтра пухса кӗртеймесрен шикленеҫҫӗ. Ӗнер питӗ вӑйлӑ ҫумӑр ҫурӗ. Пӑр ҫурӗ ӗнер. Типсе ӗлкӗреймест. Халӗсӗр ним те туман пуль-ха. Апат хурса ӗлкӗреймен. Пилӗксӗр тунӑ хурса траншейӑна. Пӗтӗмпе вара республикӑра паянхи кун тӗлне 5000 ытларах гектар курӑк ҫулса пӑрахма май килнӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра ҫак кӑтарту 31 050 гектарпа танлашнӑ. Ҫумӑрсем чӑрмантарнӑ пирки, паллах, пирӗн апат-ҫимӗҫ пӗтӗмпе выльӑх-чӗрлӗх сӑвмалли паянхи куна каять. 210 гектар ытла эпир ҫӑлса пӑрахса выльӑхсем патне сӗкӗнӗ. Анчах та пирӗн кӑҫал пур ӗнтӗ пӗлтӗртен юлнӑ апат-ҫимӗҫ те 4000 тонна ытла апат-ҫимӗҫ. Эпир ҫавӑнпа та иртнӗ ҫулхи утӑ пурри пирки питех пӑшӑрханмастпӑр. Тепӗр ҫул та апат ҫитмест тесе. Анчах та шутлатпӑр, ҫанталӑк хӑйне парать пуль тесе. Силос та тума пуҫлатпӑр малашне. Районӗсем Комсомольски районӗ, Хӗрлӗ Чутай районӗнче, Елчӗк районӗнче, Патӑрьел районӗнче утӑ типӗтсе ӗлкӗрнисем те пур. Но ҫак ҫанталӑка пула пӗлтӗр Хипе танлаштарсан эпир кӑҫал почти 20 хут сахалтарах ҫулса хӑварнӑ выльӑх пуҫне сыхласа хӑварас тесе паянхи кун ял тӑрӑхӗсенче те, пысӑк хуҫалӑхсенче те апат туса илесси пахалӑхӗпе те лайӑх пахалӑхлӑ апат туса илесси вот тӗп тӗллевсенчен пӗри паянхи кун. Пӗр ӗне пуҫне пӗр на условную голову те пӗр ӗне пӗр пуҫ пуҫне пирӗн 30 центнер кормовой единица те пӗр туса илмелле выльӑх апачӗ вӑл миллион тоннӑна яхӑн пулать пирӗн туса илмелле кӑҫалхи ҫул. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ял тӑрӑхне кӗрекен Михаил Тагеев хресчен-фермер хуҫалӑхӗ республикӑра малта пыракансен йышӗнче. Кунта кашни ҫӗр лаптӑкӗпе пӗлсе те тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн халӗ пирӗн ҫӗнӗрен 90 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртрӗмӗр. Халь пирӗн Октябрьски хутлӑхӗнче ӗҫлемен ҫӗрсем юлмарӗҫ. Пӗтӗм ҫӗрсенче ӗҫлетпӗр. Кӑҫал сухалани 90 гектарсенче эпир кӗрхи тулӑсем акса хӑварасшӑн. Халь кӗртмелле тепӗр 50 гектар пур. Ӑна та кӑҫал ҫав 90 гектарӗнче йывӑҫсем ӳссе кайнӑччӗ самосев ӗнтӗ хӑйсем 3-4 метрлӑ йывӑҫсем те пурччӗ. Эпир вӗсене пӗтӗмпе кӑкласа кӑларса сухаларӑмӑр, ҫӗрне пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртрӗмӗр. Пӗтӗмпе фермер хуҫалӑхӗнче 2000 гектар ҫӗр, вӗсенчен 400 гектарне нумай ҫул ӳсекен курӑк йышӑнать. Хальлӗхе 70 гектарне ҫулнӑ. Тухӑҫлӑха ҫухатас мар тесе кашни ӗҫчен яваплӑха туйса сӗм ҫӗрлеччен вӑй хурать. Николай Разумов тракторист та ҫав йышшисенчен. Мӗнех тӑвӑн, утӑҫи яланах яваплӑ та хӗрӳ тапхӑр. Йӑлтах вӑхӑтра туса ӗлкӗрмелле тет вӑл. Ҫанталӑкӗ пирӗн майлӑ пулсан ҫитес кунсенче палӑртнине пурнӑҫа кӗртмеллех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне Атӑл хӗррине юсаса ҫитерме палӑртнӑ. Мӗн туса ӗлкӗрнӗ, халӑх кун пирки мӗн калать? Ҫак ыйтӑва хурав тупас тӗллевпе республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тата Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тӗрӗслеве тухрӗҫ. Хусанкайпа Митта Ваҫлейӗ чӗрӗ пулнӑ пулсан палласа илетчӗҫ-ши шухӑ пулнӑ чух такӑрлатнӑ Атӑл хӗррине? Калама йывӑр. Унтанпа шыв-шур та нумай юхнӑ. Аякран шуса иртекен карапсене ӑмсанса каймалӑх ҫӗнӗлӗх нумай кӗртнӗ. Патшалӑх пуҫарӑвӗпе Шурӑ Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне Атӑл ҫыранӗ килен-каяна урӑх сӑн-сӑпатпа кӗтсе илмелле. 5715 метр тӑршшӗ тӑсӑлакан Атӑл хӗррине тапхӑрӑн-тапхӑрӑн хӑтлама палӑртнӑ. Пӗрремӗшне вӗҫленӗ, иккӗмӗшне ирттерме 226 миллион тенкӗ тӑкма тивӗ. Чи хакли вара хӑтлӑ та халӑха килӗшӳллӗ пултӑр. Кунта таса сывлӑш, кунта мӗн, заводсем ҫук. Ҫил вӗрет, килсессӗн шыва кӗрсе тухма та пулать. Хӗлле эп шыва кӗретӗп, но ҫулла та кӗретпӗр. Ҫулӗсем мӗнле? Ҫулӗ питӗ лайӑх, ҫулӗ питӗ лайӑх. Кунран-кун илемленсе пыракан Атӑл ҫыранӗ 30 ҫул велосипеда утланман кинемисене кӑна мар, вӗт-шакӑр ача-пӑчана та уҫӑлма йыхравлать. Ӳт-кӗлеткене хӗвелпе пиҫӗхтермелӗх, кӑмӑл-сипете киленӗҫ кӳмелӗх кашни этем валлиех кӗтес тупӑнать. Шупашкарсене ютран килнисем халех ӑмсанаҫҫӗ. Атмосфера, как на юге. Сыктывкартан килнӗ эп кунта. Тӗрӗссипе, кӑнтӑрти пекех туйӑнать. Пирӗн ҫурҫӗрте кунашкал илем курман. Чун каниччен велосипедпа ярӑнмалӑх ҫул нумай. Икӗ кустӑрмаллӑ юлташран уйрӑлмасӑр ӗҫрен киле, килтен ӗҫе ҫӳремешкӗн хулан кашни районне ҫыхӑнтаракан ҫулсем пулсан тата та лайӑхрах пулмаллаччӗ, канаш пачӗҫ велосипедҫӑсем. Килӗшмелле, терӗ хӑй те ҫак вырӑна велосипедпа тухма иленнӗ Михаил Игнатьев. Волейболла выляма килекен спортсменсем валли ятарлӑ хывӑнса тӑхӑнмалли вырӑн тумаллине те асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пӗтӗмӗшле илсен шӑм-шак ырнине мантарма, чун выҫҫине кантарма селӗм вырӑн, ҫанталӑк парсан пушӑ пулас ҫук ахӑртнех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Республика кунне хатӗрленӗ чух вак-тӗвек ыйтусем ҫук. Пысӑк та анлӑ мероприятие яланхиллех чылай хӑна пуҫтарӑнӗ. Паян инҫетрен килекенсене культура министрӗ Константин Яковлев тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӗтсе илчӗ. Паян Шупашкар, Чечен, Псков, Ярославль тата Мускав облаҫӗсенчен килекенсене кӗтсе илчӗ. Вӗсем Раҫҫей ача-пӑча хорӗн юрӑҫисем, Республика кунне Анне палӑкӗ умӗнче концерта хутшӑнакансем. Паянтан тӗп хуламӑра 32 регионтан пултаруллӑ ҫамрӑк юрӑҫсем килмелле. Пин сасӑ юхӑмӗнче Чӑваш Енрен ултҫӗре яхӑн ача хутшӑнӗ. Ыттисем вара инҫетрен килекен шӑпӑрлансем пулӗҫ. Концерт программинче хор вырӑс тата чӑваш композиторӗсен 12 юррине шӑрантарӗ. Ҫакнашкал ушкӑн йӗркелени кашниншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗр чӑмӑра тӗрлӗ наци, регион тата халӑх ачи пуҫтарӑнать. Вӗсем пӗр-пӗрне итлеме, пулӑшма вӗренеҫҫӗ. Пысӑк та аслӑ ҫӗршыв ачисем пулнине туйса, ӑнланса пуҫтарӑннисене ҫак туйӑма парнелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Вӗсене ҫумӑр та, пылчӑк та, палаткӑсенче пурӑнни те шиклентермест. Ҫак кунсенче Самар облаҫӗнчи Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен Иволга форум иртет. Унта Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври чи пултаруллӑ 2000 ытла яш-кӗрӗм хутшӑнать. Ҫав шутра пирӗн ӗҫтешсем Анастасия Лангинӑпа Татьяна Филатова. Вунӑ кун тӑван килтен аякра, юратнӑ ҫынсемсӗр, кӑпӑш дивансӑр, анчах уҫӑ сывлӑшра. Иволга форума пӗтӗм Раҫҫейрен тата 20 ют ҫӗршывран чи хастар яшсемпе хӗрсем килсе ҫитнӗ. Камсем-ха вӗсем? Атьӑр кайса паллашар. 11 миллион тенкӗ. Шӑпах ҫак укҫана чи ӑнӑҫлӑ социаллӑ проект шутласа кӑларнӑ яш-кӗрӗм хӑйсем хушшинче пайлӗ. Кунта лекес тесе кашни ҫамрӑк спорт, политика, медиа, культура, инноваци е услам енӗпе пурнӑҫа кӗртмелли социаллӑ проект шутласа кӑларнӑ. Ӑна хӑйӗн регионӗсенче хӳтӗлесе ҫирӗп суйлав витӗр тухнӑ. Форума ҫитсе хӑйӗн пуҫарӑвӗпе экспертсене паллаштарнӑ. 80 ытла чӑваш ҫамрӑкӗ тӗрлӗ юхӑмра Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлет. Ман проект усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк ачасем пӗлмеҫҫӗ мӗнле тӗрӗс апатланмалла, мӗнле апат-ҫимӗҫ ҫимелле. Ҫак проектра эпир вӗсене вӗрентетпӗр. Улма-ҫырла ҫимелле, нумай шыв ӗҫмелле, вӑхӑтпа апат ҫимелле тата спортпа туслӑ пулмалла. Молокозавод строить тӑвасшӑн Исаклинский районта. Кунта эпӗ тупрӑм ҫӗнӗ йӑлтӑшсем, ҫӗнӗ спикерсем, потому что эпӗ виҫҫӗмӗш раз кунта. Эп кунта канма килетӗп. Форум программи ҫав тери пуян. Журналист ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем валли медиа хум юхӑм ӗҫлет. Кашни кун калем ӑстисем тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен килнӗ журналистсемпе тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Теорире илекен пӗлӗве тӳрех практикӑра тӗрӗслетпӗр. Кӑсӑклӑ экспертсем килеҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах хаҫат кӑларатпӑр, телесюжетсем тӑватпӑр. Ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерессе шанатӑп. Ак ҫакӑн пек хаваслӑ та кӑсӑклӑ иртет ҫамрӑксен форумӗ. Эпӗ вара малалла лекцисене чупатӑп. Республика кӑларӑм валли Самар облаҫӗнчен Анастасия Алангина, Елена Савастова. Малалла эсир Шупашкарти уҫӑ уҫланкӑ евӗр илӗртекен ҫурт-йӗр комплексӗпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Йӗри-тавра илемлӗ тавралӑх, кайӑк юрри, техӗмлӗ вӑрман сывлӑшӗ. Халӗ эсир ӑнланатӑр ӗнтӗ ҫӗнӗ микрорайона мӗншӗн Ясная Поляна тенине. Ҫуртсем вӑрман ҫывӑхӗнчех вырнаҫнӑ. Кунта уҫӑлса ҫӳреме те, шашлӑк пӗҫерме те, спортпа туслашма та меллӗ. Анчах та ку вырӑна цивилизацирен татӑлнӑ теме май ҫук. Юнашарах трактор тӑвакансен проспекчӗ вырнаҫнӑ. Бауман урамӗ чарӑнуран вӑрман еннелле утмалла. Айтӑр-ха пурӑнма хатӗр хваттере кӗрсе пӑхар. Кунта эсир темиҫе эрне малтанрах пулнӑччӗ. Ун чухне те пурӑнма хӑтлӑ хваттер пекехчӗ вӑл. Халӗ вара тата та хӑтлӑрах. Кунта ҫутӑ хатӗрӗсем те вырнаҫтарнӑ, чӳрече каррисем те ҫакнӑ. Унсӑр пуҫне паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Паха та кирлӗ сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, кӗр те пурӑн. Апла пулин те кӑмӑл пулсан юсав ӗҫӗсене улшӑнусем кӗртме май пур. Хакӗ вара ҫавах юлать. Хатӗр хваттер 1 миллион та 650 пин тенке кайса ларать. Ку вара икӗ пӳлӗмлӗ хваттер. Халӗ эпир ачасен пӳлӗмӗнче. Кунта икӗ ачана пурӑнма меллӗ пулӗ. Икӗ пӳлӗмлӗ хваттер хакӗ 2 миллион та 90 пин тенкӗ. Чи пахи вара таврара нимӗнле укҫапа та виҫеймӗн ҫут ҫанталӑк.